salado, no me importa mucho, pero... Horquilla, RockShox Spike BJ, 100 milímetros, 2022 creo. Después tenemos palancas, SRAM GX Lunar, un toquecito de que yo le hice. Transmisión, plato de 32 dientes, SRAM, piñón de 14 dientes y una cadena KNC alivianada. Rueda trasera, Novatec Custom con un reductor. Aro, Mavic 729 de 32 rayos y con una Continental Speed King de 2.2. Asiento, Chromal Overture Signature de Brandon Semenak. Rueda delantera, tenemos un Supra BH con una Novatec C41. Con cubiertas Continental también. Cockpit, tenemos puños Sensus, los de 1000, buenos puños la verdad. Manubrio Rayface, lo cromé yo. Stem, el gallo, de 35 milímetros. Y por último, freno SRAM G2. Seteo está con 200 PSI, 2 tokens, compresión a la mitad y rebote al mango. Bueno, un placer haberles contado sobre mi bici y nada, ahora